Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto ekaṃ vā rattaṃ ekaṃ vā divasaṃ ubbhattaṃ vā rattaṃ ubbhattaṃ vā divasaṃ ekantassukkhayadānaṃ jānāthāti. Iti buddhānoti vadanti. Tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto jānātha ayaṃ maggo ayaṃ paṭipadā ekantassukhassa lokassa sacchikiriyāyāti. Iti buddhānoti vadanti. Tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto yā tā devatā ekantassukhaṃ lokaṃ upapanna, tāsaṃ bhāsamānānaṃ saddaṃ suṇātha: Ujupaṭipannatha māritā, ujupaṭipannatha māritā, ekantassukhassa lokassa sacchikiriyāya mayampi māritā evampaṭipannā ekantassukhaṃ lokaṃ upapannāti. Iti buddhānoti vadanti. Taṃ kho paññāsi buddhabhāsitaṃ evaṃ sante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ apatti khīṇakataṃ bhāsitaṃ samijjhatīti. Atha kho pana evaṃ sante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ apatti khīṇakataṃ bhāsitaṃ samijjhatīti. Te cāpi buddhapāla puriso cātumahārājikatenaṃ pāsādassārohaṇāya dhammenaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Abho purisa, yattha tvaṃ pāsādassārohaṇāya nidassanaṃ karosi, jānāsi taṃ pāsādaṃ puratthimāya vā disāya, dakkhiṇāya vā disāya, pacchimāya vā disāya, uttarāya vā disāya, ujū vā nījū vā pacchimo vāti. Iti buddho noti vadeyya dhammenaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Abho purisa, yaṃ tvaṃ na jānāsi na passati, tattha tvaṃ pāsādassārohaṇāya nidassanaṃ karosīti. Iti buddho amāti vadeyya. Taṃ kho paññāsi buddhabhāsitaṃ evaṃ sante tassa purisassa apatti khīṇakataṃ bhāsitaṃ samijjhatīti. Atha kho pana evaṃ sante tassa purisassa apatti khīṇakataṃ bhāsitaṃ samijjhatīti. Evameva kho buddhapāla ye te samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantassukhī atthā honti arogo paraṃ maraṇāti. Tayāhaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadāmi: Tessaṃ kira tumhe āyasmanto evaṃvādino evaṃdiṭṭhino ekantassukhī atthā honti arogo paraṃ maraṇāti. Te ce me evaṃ buddhā amāti paṭijānanti, tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto ekantassukhaṃ lokaṃ jānaṃ passaṃ viharatthāti. Iti buddhā noti vadanti. Tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto ekaṃ vā rattaṃ ekaṃ vā divasaṃ ubbhattaṃ vā rattaṃ ubbhattaṃ vā divasaṃ ekantassukhayadānaṃ jānāthāti. Iti buddhā noti vadanti. Tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto jānātha ayaṃ maggo ayaṃ paṭipadā ekantassukhassa lokassa sacchikiriyāyāti. Iti buddhā noti vadanti. Tayāhaṃ evaṃ vadāmi: Ye pana tumhe āyasmanto yā tā devatā ekantassukhaṃ lokaṃ upapannā, tāsaṃ devatānaṃ bhāsamānānaṃ saddaṃ suṇātha: Supaṭipannatha mārisā, ujupaṭipannatha mārisā, ekantassukhassa lokassa sacchikiriyāya mayampihi mārisā evampaṭipannā ekantassukhaṃ lokaṃ upapannāti. Iti buddhā noti vadanti. Taṃ kho paññāsi buddhabhāsitaṃ evaṃ sante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ apatti khīṇakataṃ bhāsitaṃ samijjhatīti. Atha kho pana evaṃ sante tesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ apatti khīṇakataṃ bhāsitaṃ samijjhatīti. Tayo attapaṭilābha. Tayo kho me buddhapāla attapaṭilābha: Oḷāriko attapaṭilābho, manomayo attapaṭilābho, arūpo attapaṭilābho. Katamo ca buddhapāla oḷāriko attapaṭilābho? Rūpī cātumahābhūtiko kabaḷīkāraharabhaggo ayaṃ oḷāriko attapaṭilābho. Katamo manomayo attapaṭilābho? Rūpī manomayo sabbaṅgapaccayī ahīnindriyo ayaṃ manomayo attapaṭilābho. Katamo arūpo attapaṭilābho? Arūpī saññāmayo ayaṃ arūpo attapaṭilābho. Oḷārikasāpi kho ahaṃ buddhapāla attapaṭilābhassa pahānāya dhammaṃ desemi. Yathāpaṭipannānaṃ vussaṅkilesika dhammā pahīyessanti, oḷāriyā dhammā pavaḍḍhessanti, paññāparipūreṃ vipulatthañca diṭṭheva dhamme Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhāditiyā diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhāditiyā kho pana te puttāpara evamattā saṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammāpi viratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattatthi. Dukkho ca kho viharoti na kho panidaṃ puttāpara evaṃ thattabbaṃ. Saṅkiliṭṭhikā ceva dhammā pahīyessanti āraṇīyā ca dhammā abhiviratessanti paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattatthi pamojjaṃ ceva bhavissati pīti ca passaddhi ca sati ca sampajaññañca sukho ca vihāro. Manomayassāpi kho ahaṃ puttāpara atthapaṭilābhassa pahānāya dhammaṃ desemi yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi tiyā kho pana te puttāpara evamattā saṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattatthi. Dukkho ca kho viharoti na kho panidaṃ puttāpara evaṃ thattabbaṃ. Saṅkiliṭṭhikā ceva dhammā pahīyessanti āraṇīyā ca dhammā abhiviratessanti paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattatthi pamojjaṃ ceva bhavissati pīti ca passaddhi ca sati ca sampajaññañca sukho ca vihāro. Arūpassāpi kho ahaṃ puttāpara atthapaṭilābhassa pahānāya dhammaṃ desemi yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi tiyā kho pana te puttāpara evamattā saṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattatthi. Dukkho ca kho viharoti na kho panidaṃ puttāpara evaṃ thattabbaṃ. Saṅkiliṭṭhikā ceva dhammā pahīyessanti āraṇīyā ca dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattatthi pamojjaṃ ceva bhavissati pīti ca passaddhi ca sati ca sampajaññañca sukho ca vihāro. Parese puttāpara ame evaṃ puccheyyaṃ katamo pana so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho yassa tume pahānāya dhammaṃ desetha yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi. Tesaṃ mayaṃ evaṃ buddhāya byākareyyāma. Ayaṃ vā so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi. Parese puttāpara ame evaṃ puccheyyaṃ katamo pana so āvuso manomayo atthapaṭilābho yassa tume pahānāya dhammaṃ desetha yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi. Tesaṃ mayaṃ evaṃ buddhā evaṃ byākareyyāma. Ayaṃ vā so āvuso manomayo atthapaṭilābho yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi. Parese puttāpara ame evaṃ puccheyyaṃ katamo pana so āvuso arūpo atthapaṭilābho yassa tume pahānāya dhammaṃ desetha yathāpaṭipannānaṃ asaṅkiliṭṭhikā dhammā pahīyessanti āraṇīyā dhammā abhiviratessanti. Paññāparipūriṃ vippamuttiṃ ca diṭṭhiva dhamme. Tiyaṃ paññatti saṅkhāto upasampajja virattaṭṭhādi. Tesaṃ mayaṃ evaṃ buddhā evaṃ byākareyyāma. Ayaṃ vā so āvuso arūpo atthapaṭilābho Yattha mayhaṃ pahānāya dhammaṃ desema, yathāpaṭipannānaṃ saṅkiliṭṭhakadhammappaccayanti odāniyadhammāpi odesanti. Paññāparipūretvā vipulatthañca diṭṭhiva dhamme, taṃ paññā sacchikatvā upasamassa vihare, tattha ṭhitaṃ maññati buddhapāda. Nanu evaṃ sante sabbadhirāgataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Atha kho bhante evaṃ sante sabbadhirāgataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Therāpi buddhapāda puriso nissinnaṃ kareyya pāsādassa ārohaṇāya, tasseva pāsādassa hittha dhammena evaṃ vadeyyaṃ: Bho purisa, yassa tvaṃ pāsādassa ārohaṇaṃ nissinnaṃ karosi, jānāsi taṃ pāsādaṃ puratthimāya vā disāya, dakkhiṇāya vā disāya, pacchimāya vā disāya, uttarāya vā disāya, ussō vā nissō vā pacchimo vāti. So evaṃ vadeyya: Ayaṃ vāso āvuso pāsādo yassāhaṃ ārohaṇāya nissinnaṃ karomi, tasseva pāsādassa hitthāti. Taṃ kiṃ maññasi buddhapāda? Nanu evaṃ sante tassa purisassa sabbadhirāgataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Atha kho bhante evaṃ sante tassa purisassa sabbadhirāgataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Evameva kho buddhapāda parese ame evaṃ puccheyyaṃ: Katamo pana so āvuso oḷāriko atthapaṭilābho peyyāla? Katamo pana so āvuso manomayo atthapaṭilābho peyyāla? Katamo pana so āvuso arūpo atthapaṭilābho? Yattha tumhe pahānāya dhammaṃ desitaṃ, yathāpaṭipannānaṃ saṅkiliṭṭhakadhammappaccayanti odāniyadhammāpi odesanti. Paññāparipūretvā vipulatthañca diṭṭhiva dhamme, taṃ paññā sacchikatvā upasamassa viharessatthāti. Tesaṃ mayaṃ evaṃ buddha evaṃ byākareyyāma: Ayaṃ vā so āvuso arūpo atthapaṭilābho, yassa mayaṃ pahānāya dhammaṃ desema, yathāpaṭipannānaṃ saṅkiliṭṭhakadhammappaccayanti odāniyadhammāpi odesanti. Paññāparipūretvā vipulatthañca diṭṭhiva dhamme, taṃ paññā sacchikatvā upasamassa viharessatthāti. Taṃ kiṃ maññasi buddhapāda? Nanu evaṃ sante sabbadhirāgataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Atha kho bhante evaṃ sante sabbadhirāgataṃ bhāsitaṃ sampajjatīti. Evaṃ ukte citto hatthi sārīputto bhagavā nānītarocca: Yasmiṃ bhante samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, moggassa tasmiṃ samaye manomayo atthapaṭilābho hoti, moggo arūpo atthapaṭilābho hoti, oḷāriko vassa atthapaṭilābho tasmiṃ samaye tisso hoti. Yasmiṃ bhante samaye manomayo atthapaṭilābho hoti, moggassa tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, moggo arūpo atthapaṭilābho hoti, manomayo vassa atthapaṭilābho tasmiṃ samaye tisso hoti. Yasmiṃ bhante samaye arūpo atthapaṭilābho hoti, moggassa tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, moggo manomayo atthapaṭilābho hoti, arūpo vassa atthapaṭilābho tasmiṃ samaye tisso hotīti. Yasmiṃ cittha samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye manomayo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ kacchati. Na arūpo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ kacchati. Oḷāriko atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye saṅghaṃ kacchati. Yasmiṃ cittha samaye manomayo atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ kacchati. Na arūpo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ kacchati. Manomayo atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye saṅghaṃ kacchati. Yasmiṃ cittha samaye arūpo atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye oḷāriko atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ kacchati. Na manomayo atthapaṭilābho hoti, saṅghaṃ kacchati. Arūpo atthapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye saṅghaṃ kacchati. Sacettaṃ cittha evaṃ puccheyyo: Ahosi tvaṃ ṭhitamattha? Na tvaṃ nahosi. Bhavissasi tvaṃ anāgatamattha? Na tvaṃ na bhavissasi. Atthi tvaṃ etarahi? Na tvaṃ natthīti. Evaṃ buddho tvaṃ cittakiṇi byākareyyāsīti. Sace mayaṃ bhante evaṃ puccheyyo: Ahosi tvaṃ ṭhitamattha? Na tvaṃ na ahosi. Bhavissasi tvaṃ anāgatamattha? Na tvaṃ bhavissasi. Atthi tvaṃ etarahi? Na tvaṃ natthīti. Evaṃ buddho ahaṃ bhante evaṃ byākareyyaṃ: Ahossahaṃ ṭhitamattha? Nāhaṃ Na hoti bhavitamma anāgatamaranā, na bhavittāmi athahaṃ itarena natthīti. Evaṃ puttohaṃ bhante evaṃ byākariyāni dasse pana daṃsettha evaṃ puccheyyuṃ. Yo te hoti atīto attapaṭilābho, so vā te attapaṭilābho tisso. Moho kho anāgato, moho kho paccuppanno, yo te bhavissati anāgato attapaṭilābho, so vā te attapaṭilābho tisso. Moho kho atīto, moho kho paccuppanno, yo te itare paccuppanno attapaṭilābho, so vā te attapaṭilābho tisso. Moho kho atīto, moho kho anāgatoti. Evaṃ putto tvaṃ settha kiñci byākariyāsīti. Dasse panāmaṃ bhante evaṃ puccheyyuṃ. Yo te hoti atīto attapaṭilābho, so vā te attapaṭilābho tisso. Moho kho anāgato, moho kho paccuppanno, yo te bhavissati anāgato attapaṭilābho, so vā te attapaṭilābho tisso. Moho kho atīto, moho kho paccuppanno, yo te itare paccuppanno attapaṭilābho, so vā te attapaṭilābho tisso. Moho kho atīto, moho kho anāgatoti. Evaṃ puttohaṃ bhante evaṃ byākariyaṃ. Yo me hoti atīto attapaṭilābho, so vā me attapaṭilābho tasmiṃ samaye tisso hoti. Moho kho anāgato, moho kho paccuppanno, yo me bhavissati anāgato attapaṭilābho, so vā me attapaṭilābho tasmiṃ samaye tisso bhavissati. Moho kho atīto, moho kho paccuppanno, yo me itare paccuppanno attapaṭilābho, so vā me attapaṭilābho tisso. Moho kho atīto, moho kho anāgatoti. Evaṃ puttohaṃ bhante evaṃ byākariyāni. Evameva kho settha yasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye manomayo attapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na asubho attapaṭilābhoti, saṅghaṃ gacchati. Oḷāriko attapaṭilābho hoti vā tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Yasmiṃ settha samaye manomayo attapaṭilābho hoti, byāla tasmiṃ settha samaye asubho attapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na manomayo attapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Asubho attapaṭilābho hoti vā tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Tayāpi settha gavā khīraṃ khīramādarī darī mā navanītaṃ navanītamāsabhi sabhi māsabhimanto tasmiṃ samaye yasmiṃ samaye khīraṃ hoti, neva tasmiṃ samaye darīti saṅghaṃ gacchati. Na navanītanti saṅghaṃ gacchati. Na sabhīti saṅghaṃ gacchati. Na sabhimantoti saṅghaṃ gacchati. Khīranteva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati yasmiṃ samaye darī hoti, byāla navanītaṃ hoti, sabhi hoti, sabhimanto hoti, neva tasmiṃ samaye khīranti saṅghaṃ gacchati. Na darīti saṅghaṃ gacchati. Na navanītanti saṅghaṃ gacchati. Na sabhīti saṅghaṃ gacchati. Sabhimanto hoti vā tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Evameva kho settha yasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti, byāla yasmiṃ samaye, yasmiṃ settha samaye manomayo attapaṭilābho hoti, byāla yasmiṃ settha samaye asubho attapaṭilābho hoti, neva tasmiṃ samaye oḷāriko attapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Na manomayo attapaṭilābho hoti, saṅghaṃ gacchati. Asubho attapaṭilābho dveva tasmiṃ samaye saṅghaṃ gacchati. Imā kho settha lokasmiññā lokaniruttiyā lokavohārā lokapaññattiyo yāhi tathāgato voharati apparamādanti. Evaṃ vutte Poṭṭhapādo paribbājako bhagavā nāyataro ca bhikkhānaṃ bhante bhikkhānaṃ bhante tayāpi bhante nikkhoccetha vā ukkocceyya paṭiccāna vā vivareyya mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya andhakāreva tiḷapicco taṇṭhāreyya cakkhumando rūpāni dakkhantīti. Evameva bhagavatā anekapariyāyena dhammo pakkāsito. Esaṃ bhante bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavā dhāretu issatagge bhānupetaṃ saraṇāgatanti. Cittaṃ atthi sāriputta upasampāda. Citto pana atthi sāriputto bhagavā nāyataro ca bhikkhānaṃ bhante bhikkhānaṃ bhante tayāpi bhante nikkhoccetha vā ukkocceyya paṭiccāna vā vivareyya mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya andhakāreva tiḷapicco taṇṭhāreyya cakkhumando rūpāni dakkhantīti. Evameva bhagavatā anekapariyāyena dhammo pakkāsito. Esaṃ bhante bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadanti. Alattha kho citto atthi sāriputto bhagavato santike pabbajjaṃ alattha upasampāda ācikkhatupasampanno kho panāyasmā citto atthi sāriputto eko upakato appamādo atthāya pahitattho viharanto na cirasseva yasatthāya kulaputtasamatteva kārasmā na kāriyaṃ pabbajjanti. Tathānuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ Diṭṭhiva dhammeyyāti paññapeti katvā upasampajja viharati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti abhiññāti. Aññatara kho panāyasmā citto ādisāriputto arahataṃ hotīti. Puttapāṭhasuttantaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ. Thupāsutta. Thupamānavavuttho evame sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā ānando sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Aciravparinibbute bhagavāti. Tena kho pana samayena thupamāno dhatiyābhūto sāvatthiyaṃ parivajjati. Kenaci ceva kāraṇena atha kho thupamāno dhatiyābhūto aññataraṃ māṇavakaṃ āmantesi: Ehi tvaṃ māṇavaka yena samaṇo ānando tenupasaṅkama, upasaṅkamitvā mama vacanena samaṇaṃ ānandaṃ appavādaṃ appaṭighātaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ puccha. Thupamāno dhatiyābhūto bhagavantaṃ ānandaṃ bhagavantaṃ ānandaṃ appavādaṃ appaṭighātaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ pucchatīti. Evañca vādehi sādhuketabbaṃ ānando yena thupassa mānavassa dhatiyābhūtassa nivesanaṃ tenupasaṅkametu, anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ bhoti kho so māṇavako thupassa mānavassa dhatiyābhūtassa paṭissutvā yenāyasmā ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā ānandena saddhiṃ sammoti. Sammodanīyaṃ kāyaṃ dhāranīyaṃ viṭuccaritto ekamantaṃ nissarati. Ekamantaṃ nisinno kho so māṇavako āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Thupamāno dhatiyābhūto bhagavantaṃ ānandaṃ appavādaṃ appaṭighātaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ pucchati. Evañca vādehi sādhuketabbaṃ ānando yena thupassa mānavassa dhatiyābhūtassa nivesanaṃ tenupasaṅkametu, anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ uddissantāyasmā ānando taṃ māṇavakaṃ etadavoca: Aggaḷo kho māṇavaka atthi me esā bhesajjā mātā pitā, appeva nāma twepi upasaṅkameyyāma kālañca samayañca upādāyāti. Evaṃ bhoti kho so māṇavako āyasmato ānandassa paṭissutvā uṭṭhāya āsanā yena thupamāno dhatiyābhūto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā thupamānavaṃ dhatiyābhūtaṃ etadavoca: Ujū mā kho mayaṃ bhavato vacanena taṃ bhagavantaṃ ānandaṃ thupamāno dhatiyābhūto bhagavantaṃ ānandaṃ appavādaṃ appaṭighātaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ pucchati. Evañca vādehi sādhuketabbaṃ ānando yena thupassa mānavassa dhatiyābhūtassa nivesanaṃ tenupasaṅkametu, anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ uddissanto vo samaṇo ānando maṃ etadavoca: Aggaḷo kho māṇavaka atthi me esā bhesajjā mātā pitā, appeva nāma twepi upasaṅkameyyāma kālañca samayañca upādāyāti. Ettāvatāpi kho bho katameva etaṃ, katameva etaṃ. Yato kho so bhagavā ānando okāsamakāsi gādanāyāpi upasaṅkamanāyāti. Atha kho āyasmā ānando tassa dattiyā icchaniyaṃ iccheyyaṃ pubbakālasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya cinnakena bhikkhunā pañcasamaṇena yena thupassa mānavassa dhatiyābhūtassa nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho thupamāno dhatiyābhūto yenāyasmā ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā ānandena saddhiṃ sammoti. Sammodaniyaṃ kāyaṃ dhāranīyaṃ viṭuccaritto ekamantaṃ nissarati. Ekamantaṃ nisinno kho thupamāno dhatiyābhūto āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Bhavān hi ānando tassa bhagavato Gotamassa dīgharattaṃ upaṭṭhāko, dīgharattaṃ upaṭṭhāko santikāvacaro samīpañcāti. Bhavametaṃ ānando jāneyya. Yesaṃ so bhagavā Gotamo dhammānaṃ vaṇṇavādi hoti, yattha ca imaṃ janataṃ samātapeti niveseti patiṭṭhapeti. Katame sānaṃ kho bho ānanda dhammānaṃ so bhagavā Gotamo vaṇṇavādi hoti, yattha ca imaṃ janataṃ samātapeti niveseti patiṭṭhapetīti? Tiṇṇaṃ kho mānavakkhandhānaṃ so bhagavā vaṇṇavādi hoti, yattha ca imaṃ janataṃ samātapeti niveseti patiṭṭhapeti. Katamesaṃ tiṇṇaṃ? Katamesaṃ tiṇṇaṃ? Ariyasaccilakkhaṇassa ariyasaccasamādhikkhandhassa ariyasappaññākhandhassa. Imesaṃ kho mānava tiṇṇaṃ khandhānaṃ so bhagavā vaṇṇavādi hoti, yattha ca imaṃ janataṃ samātapeti niveseti patiṭṭhapetīti. Sīlakkhandho. Katamo pana so bho ānanda ariyo sīlakkhandho? Yatthāto bhagavā Gotamo vanavāsī hoti, yattha ca imaṃ janataṃ samātapeti niveteti patiṭṭhapetīti. Idamānavā tathāgato loke uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayamppaññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ tatthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Taṃ dhammaṃ suṇāti kha paṭivāka paṭibujjho vā aññatarasmiṃ vā kule paccāsāto, so taṃ dhammaṃ sutvā tathāgate saraṇaṃ paṭilabhati. So tena sattapaṭilabhena samannāgato iti paṭisañcakkhāti. Samphāto karavāso rajopatho abbhuggaccho pabbajjā. Na hidaṃ dukkaṭaṃ kālaṃ yassāvassa ekaṃ na paripuṇṇaṃ ekaṃ na parisuddhaṃ saṅghālikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ yaṃ kissammāsuṃ oharetaṃ vā kassāni vaṭṭhāni ajjharetvā kārasmānā karaṇīyā pabbajeyyanti. So aparena samayena appaṃ vā bhogakkhaṇaṃ bhāyamānaṃ vā bhogakkhaṇaṃ bhāya appaṃ vā ñātiparivuttaṃ bhāyamānaṃ vā ñātiparivuttaṃ bhāya kissammāsuṃ oharetaṃ vā kassāni vaṭṭhāni ajjharetvā kārasmānā karaṇīyā pabbajati. So evaṃ pabbajito samāno pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anuppannesu vajjesu byārosanāvi samādāyasikkhaṃ. Sikkhapadesu kāyakammavacīkammena samannāgato kusalena parisuddhājīvo sīlasampanno indriyesu guttatoro satisampajaññena samannāgato santuṭṭho. Kaṭhañca bhikkhu, kaṭhañca mānavā bhikkhu sīlasampanno hoti. Idha mānavā bhikkhu pāṇātipātaṃ bhāya pāṇātipātappaṭivirato hoti nihitatando nihitasattho lijjitiyāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampī viharati. Yampi mānavā bhikkhu pāṇātipātaṃ bhāya pāṇātipātappaṭivirato hoti nihitatando nihitasattho lijjitiyāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampī viharati, taṃ passa hoti sīlasampanno. Tato paraṃ sabbaṃ vittharetabbaṃ. Imāya dhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇamāparimuccitāmi. Ikuso puggo nibhāsayasaṅkhāto အပေါင်း dāyaka dāyikā အပေါင်း အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့ အမြန် ဘေးဝေပါ အေးမြကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Yaṃ padaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇāto visuddhiyā sukhāya paṭipattiyā sokāmanuppannibbānasukhamuttamaṃ sīlaṃ desatu saddhammo. Dhammevānusaṅkhāto sabbepi sattā kālena samādhiyā upavassatu yathārakkhentu pavanā sūrā candimārājā rakkhentu dhammena ratanava pajaṃ. ဤသို့ပြုအမျှ ပုညကြောင့် ချမ်းမြေ့၏။ ဘေးမဲ့မည် သဖြင့် ကြောက်လန့်မကောင်း ဘယ်ရပါလို့ တောင်းဆိုဆို၏ ထိုသို့ဘဝ ကျင်လည်ရလီ။ ဒုက္ခဗေဒ ရန်မှ အပေါင်း မကောင်းသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗဣဇာ မင်္ဂလာ ရောဂါ တတိုင်း ရစေသော ယနေ့ရက်ကို ပြုပြုသမျှ မြတ်ဘာဂကို မိဘဆရာမျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှစောင့်ကြ ကိုယ်စောင့်နာက ရင်ဆိုင်၍ ရှိသမျှလုံးစုံ ပုံ 31 ဖြစ်သမျှ ဝေနေယတို့ ရကြပါစေ။ ပင်ကဝေသည်မြတ် ဒွေသာဓုခေါ်စေသော ဝတ်သုံးတရေ မြေပန်သို့ သီလထူလဲ သက်တည်မူတည်စေသော ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။